varblane plaanitses kord uhket elu, mõtles ise. Noh, peans mina alati palja veega oma janu kustutama. Kui võtan õige kätte ja teen endale hea laari kanget kalja. Ja tegigi. Lendas talumehe põllule. Nokkis odra peast välja tervelt ühe iva. Mattis selle näpatud odra iva niiskesse samblasse. Lösutas ise peale. Ootas, kuni odra iva kasvama hakkas. Võttis siis kasvanud odra iva. Viis tunamullusele tule asemele. Mattis tuhasse. Kõrvetas linnaseks. Linnase aga hõõrus kahe kivi vahel peeneks ja pehmeks jahuks. Lendas siis varblane järve äärde, poetas selle peene ja pehme linnase jahu vette. Jooksis mööda hiir, seisatas, küsis uudis himulikult. Hei, varblase onu, mis sina siin meisterdad? Kalja meisterdan, vastas varblane uhkustades. Kas mind ka juua lubad? Päris hiir. Joo, no joo, vaata aga ette, et sa endale liiga ei tee. Seekordne kali kipub pisut kange saama, ütles varblane. Hiir jõi. Maigutas, vangutas pead. Vangutas pead ega lausunud midagi. Jätkas oma teed. Tuli 1004 ajades koer. Keel suust väljas, oli parajasti jänest taga kihutanud ja tundis suurt janu. Nägi varblast, peatus ja küsis. Varblase onu, mis sina siin meisterdad? Kalja meisterdan, vastas varblane uhkustades. Võin ehk minagi suudeja võtta, päris koer. Võtta, võtta! Vaata aga ette, et sa endale liiga ei tee. Seekordne kali kipub pisut kange saama, ütles varblane. Koer jõi pika janu, maigutas suud, vangutas sammuti pead. Vangutas pead ega lausunud midagi. Läks 1004 ajades oma teed. Kõndis nüüd manu kass. Oli just natukese aja eest metskana heaks võtnud, süda kõrbes. Nägi varblast, kes istus ettevaatlikult ülemisele puuoksale. Teretas ja küsis. Tooh, vana sugulane ja sõber, mis sina siin meisterdad? Ikka kalja, vastas varblane. Ei lasknud uut külalist silmist, hüppas üsna latva. Ei tea, ehk pakud ka minule ivake, endise sõpruse kinnituseks ja uue sõlmimiseks, hüüdis kass. Joo, vader, kui aga tervis sihukesele kraamile vastu peab, ütles varblane. Kass jõi. Vaatas viimaks üles, kiitis mesimagusal häälel. Oi, heldeke, on alles kali, mis kali. See põrgujook teeb ju jalad lausa nõrgaks. Ei noh, ega mina siis halba kraami ei pruuli, kiitles varblane ja lendas vurdi kassi kõrvale murule. Kassi kõht oli aga piri pardani täis. Vaatas ainult korraks silma nurkadest, jagas veelgi rohkem ülistusi. Jagas ülistusi, lakkus karva külgedel korda ja jätkas siis nurru lüües teed. Üsna pimeda kamul juhtus järve äärde vana hobune, kes ei teinud enam tööd, keda hoiti veel ainult naha jaoks. Tuli vaene loomake tasakesi tuksides kaldalt alla, mõtles oma kurbi mõtteid. Nägi varblast, soovis viisakalt jõudu ja küsis.
No, väike linnuke, mis sina siin meisterdad? Ikka kalja, ikka kalja, vastas varblane. Lubad ehk ka mind lonksukese juua, küsis hobune. Joo, no joo, ära aga endale liiga tee. Oled juba nõndagi ju vaene ja viletsake. Vaat, kui võtab sul jalad päriselt alt. Hobune jõi kaua ja suurte suutäitega. Tõstis viimaks pea, puristas ja ütles. Maitse poolest päris hea, aga kali see küll ei ole. Kuidas nii, et ei ole kali? Mis ta siis on? Pahandas varblane. Vesi, selge ja puhas vesi, vastas hobune. Ei ole ühtegi vesi. Kiusu juttu ajad, vanamees. Jõi hiir, ei saanud suudki üllatuse pärast lahti. Tema, hea loomake, ei tahtnud sind kurvastada. Koeri ei kah, ei saanud samuti suudki üllatuse pärast lahti. Tema on ju kah tubli südamega sõber. Ei tahtnud sind kah kurvastada. Kaski jõi. See tarkadest targem kõigi loomade seas ja ütles mulle otse suu sisse, et kali on hea, vaidles varblane. Kassi, ära nüüd küll usu. Tema kiitis selleks, et sind hooletuks teha ja parajal silmapilgul ära murda, ütles hobune. Pistis nina jälle järve ja võttis veel pika sõõmu. Aga sinule paistab see ju lausa maitsevat, hüüdis varblane. Jah, minule ta maitseb. Sellest lakkest, mida mina saan ja mida koguni rokaks nimetatakse, on ta ju küll tükki rammusam, vastas hobune. Ja läks ka varsti oma teed. Varblane ise jõi oma kalja terve suve otsa ja mõtles alles sügisel, kui ilmad vihmaseks läksid ja janu teda enam ei piinanud. Küllap vist sai lahjane. Näe, ongi juba vesine maitse manu tulnud. Järgmisel aastal vaja tuua 2 odra iva. Ning tegigi nõnda. Tõi järgmisel aastal tõesti 2 odra iva.